wythnos, dim yn gyflawn, os nad ydych chi wedi cael kebab. A heddiw, dydw i am goginio kebabs ffrwythau I chi! Mae'n rysaint syml, ond blasus iawn. A dyma'r cynwysion! Sudd oren, mefus, croen oren wedi ei gratio, iogwrt fanila, pinafal, banana, siwgr brown ac eirin gwlanog. Rhowch lwydi o'r groen oren yn y sosban bach. Ychwanegwch ddwy lwy fwrdd o siwgr brown I mewn y sosban. Rhowch y sosban dros wres I sel a throwch nes bod y siwgr wedi toddi. Sosban fach yn berwi ar y tân, sosban fawr yn berwi ar y llawr, hargodd wedi sgrabo Johnny Bach. Ar y chwarter copaned o sudd oren yn y sosban. Dyma'r sglein oren. Orange glaze. Trowch y gril ymlaen. Piliwch y bananas a'i torri yn ddarnau trwchus. Torwch goesau'r mefus a wedyn ei torri yn ei hanner. Oeddech chi'n gwybod mae mefus ydy'r unig ffrwyth lle mae'r hadau yn tyfu tu allan. Hadau yw seeds. Rhowch y ffrwythau ar y skewers. Nesaf arllwyswch y sglein oren ar y kebabs. Os wythomddwch chi yw dolin wrth law, mae nawr yn amser da I ofyn am ei help. Mae angen i'r kebabs fod o dan y gril am 10 munud. Ac ar ôl 10 munud, mae'n amser galw ar yr oedolyn unwaith eto. A mwynhewch y kebabs gyda dim bach o iogwrt. Ewch am y bwlen I ffrwysau yna. Nawr, ta-ta!